Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Ringkaphā Palm Sunday wui salam kazipda khalei nathum saikorali iwui shong eina miluishitdalei. Hikathā sakmatailāk kahaiya atam samkaphangwui vang Varivarali ningshiya, kala ishi yaokahomali kachangkhat ningkashi phongshokdalei, ana awui atam kala awui hanphutpam ili hithāda chikākhamiwui vang ningshiya kaji hi hāngngaiya. Hili kānganinglaga, athang, hili kākahaiwui thili naoshinaobing zanglaga shokhaora da machuk kasāna. Chonthang sermon khangarānwui hao ngarānphok thangwui eina iwui ningli naoshinaobing hi mazangmara. Jihaokida athum hi Sunday school kasāng sāng sāhaokida, iwui sermon la kasāngkha, khararnaobingli kayāngli mangarāngasakla alungli kasāngkha Varivarawui tui hi meikhai ngarumlaga thāda pamra kajiwui ningrin eina khangarān kasāna. Athang chi athum hili shokhaonika da machuk chi katonga pamthuikahai, chieina i ningli athumli kathāda mapingasaksi khala, laga iwui sermon hi kathāda shusang ngasakra khala kaji hi ningli semsemlaga, order chi thāda semlaga leida khaleina. Manglā Katharana ngachonmida naoshinaobinglila chotlapai, kha thālala khangkashapwui pangshap miranu, iwui shong einala ina kashap eina tangda shumeida, matuikhavai sāki. Khiwui vang khala jiakha khararchan ithum shāching kahai, nganāching kahai, kaikhava khamatuila preaching kasālila zangngai sāra. Chiwui vang eina kathar tui maningmada thāda inala shumeikha thāda matuikhuikhavai sāki. Bible study thāda sākha tuipam hi thukmeida, kala mathāmeida theira, phaptāmeira kaji hi thāda theivāikha, Palm Sunday sākazang haoda, Bible study thāda i thuklāk eina mazangki kha, ishiwui tuipong hi Psalm 118, laa mashing 118wui eina khuikashokna. Hili verse himang hili pheisin sālaga matuisa chilila masākapai lei. Khiwui vang khala jiakha verse himang khuishokhaiakha chiwui context chi ngateihāng eina vākapai chance lei kajina. Chieina verse, chapter katonga chi, number katonga chi ithum khuikasang darkar sāi. Psalm 118 hi khipāna kapikhala kaji hi laawui lyrics chilila mazangmana, kala title chilila ana kapiya kajila mazangmana. Chiwui vang eina scholars kachungkhana, commentators kachungkhana, ana kapida leira, ana kapida leira kaji hi thāda idea hi, opinion hi tarākha leingarok china, kha chungmeithui kaji consensus thāda mayākhangarok chiva khikhala jiakha hiva Davidwui laana kaji hi kachungkhana mayā kajina, awui kakapi style na, ana hili phongshokda khalei, laali phongshokda khalei katonga chi thāda Davidli zunai, David eina chānai kaji hi scholars kachungkhana kahāngna. Kala ithumna Ezra chapter 3 verse 10 and 11 chili kapā chitharan, Israelnaobingna Jerusalemli hanunglaga Jerusalem temple kakhane khorumshim chi sākakā chitharan shimphunga, arui foundation lay kasā chitharan, foundation semkakā chitharan, athumna Davidwui kakaso athishurda laa hi sāya kaji chili, hiwui laawui lyrics hi achernao akha chili zangngaida leida. China kaji theiva, laa hi mashoila Davidna kapida leira kaji hi tharchari eina thāda hiwui title hili or lyrics li ina kakapina kaji mazangsālala ithumna chithāda theikhuipai. Laa lairik hili 150 numbers leisālala, chiwui ngachai chili Jishu Khristali point kasā, Messiah li kasālāk kahaiya laa chi tarākha leira, kha chiwui ngachaili aja ithumna pheisin sāda khalei laa 118 hi prominent sālāk kahai, theithei ngasak kaji Jishu Khristawui maramli khamatuine, kasā laane, kakapi laane kaji hi theithei ngasak kaji laa akha ngasā kajine. Laa mashing 113wui eina haophoklaga, Psalm number 113 wui eina haophoklaga 118 tāshungda laa tharuk hi Jews bingwui vangva hi Hallel Psalm da theingarok kajine. Hallel jiakha masot khami, praise, yang Varivarali masot khamiwui laa da theingaroke. Rabbi bingna, Jihudibingwui rabbi bingna, ojā tamkachitheiya tammebingna kathāda theingarok khala jiakha laa tharuk hi Egyptian Psalm dala theingarok jine. Egyptian Hallel dala theingaroke. Khiwui vang khala jiakha Egypt li raopam eina, raopamli pamkasāwui eina kanshokmiya, thanshokmiya, ngatangkhuimiya kajiwui laala kachungkha zangda khalei ngasāhaokida Egyptian Hallel dala theingaroke. Kala Psalm 118 hi New Testament li, New Testament wui writer bingna chungmeithuida quote kasā, chungmeithuida point sākhaung laala ngasā kajine. Kala Gospel wui ngachailila Matthew, Mark, Luke, John, ashi matinala laa number 118 hi shichin papam kajine. Thāda phaolāk kahai Christian leaders jilaga thuikahai, khare kachāngwui Christian leaders kachungkhawui favorite laala ngasā papam kajine. Psalm 119 hi, 118 hi, sorry. Ithumna context chi chithāda thāda haisāse, arama revisit sāmamanlaga yangtākhavai sāse. Ara khararchan, Palm Sunday wui khararchan chili kharā chitharan Jishu Khristana Last Supper khuithang chi, ana awui sākhangathabing eina ngasolaga phazā ngarume da ithum pākakhui samphange Gospel li. Kala phazā khuikahaiwui thili, khanaowa phāchizat chi khuikahaiwui thili athumna khokharum laa sālaga Mount Olive vak vāhaowe da kahāng chi. Chili khokharum laa sāngarume, athumna hymn sāngarume da hāngda khalei hi scholars kachungkhana aruiwui laa 118 hi sāye kaji hi athumna ningkhamong khikhala maleila Jishuna laa number 118 hi sāye kaji hi hāng kajine. Chi khiwui vang eina hānghao khala jiakha, Psalm aruiwui Hallel Psalm bing hi kachikathā atamli shichin khala jiakha, Passover phanit, makānkhami phanit hili Jews, Jihudibingwui ritual akha sāda, Tangkhulli khi do, sharphorla ritual hi. Chi phanitwui alungli practice sāda khalei ritual wui alung hili Psalm 113 wui eina haophoklaga 118 laa tharuk hiva chiwui phanit chili sāphalungki kaji laa ngasā kajine. Laga phanit chiwui, makānkhami phanitwui phāchizat, phākazāwui program lei kajine, feast lei kajine. Chi feast chi masāranglaga 113 eina 114, laa number 113 eina 114 hi sāra. Phazā khuikahaiwui thili 115 wui eina haophoklaga 118 eina tangda laa mati hi compulsory chi phanit chili sā kajine. Chiwui vang eina Jishu Khristana awui sākhangathabingli ngasolaga makānkhami phanitwui Last Supper chi khuingarumlaga chiwui thili hymn sāye kajili scholars bingna heng sāda, oh, Jishu Khristana laa number 118 hi awui maramli kapikahai hila a emotional sālāk eina sākhuida leira yang kaji hi comment kasā lei kajine. Khiwui vang, laali zangda khalei, ali sacrifice sākida khalei, ali chief cornerstone mangasāranglaga builders bingna, kasemabingna ali reject sāki kaji katonga chi, ana laa eina awui khararchan chi emotional sālāk eina sākashokne. Ajawui tuipongli kazang, athang ithumna vaora kahai, kala choir bingna laa kasāli kazang, Hosanna kaji tuiyār hi Hebrew tuine. Hebrew tui khani ngarumlaga semkashok jilaga. Tuiyār khani china yasha kaji akha laga ana kaji tuiyār khani hi ngarumlaga English wui eina Hosanna kajipa hi khuikashok kasāna. Yasha kajiwui kakhalatva kanmi khavai, ngatangkhuimi khavai, huimi khavai kajina. Kala ana kaji hina beg kasā, kapo, implore kasā chili kahāngna. Chieina Hosanna, Hosanna da vaoda khalei hi, Jishu Khrista Jerusalemli rākazang chiva, tharanliva, ali greet kasā sāda, ali khangarokwui, ringkaphāwui, praise wui khavao khon ngasā kajina Hosanna hi. Kha pailāk eina mavao kajina, ningrin leilaga vaolāk kajina. Khiwuivang athumwui ningrin chiva khikhala jiakha, ithumwui awunga, marānbingna marānhai kasā awunga ithumli kanmiki kaji, huimiki kaji, khiwui eina huimiki kaji khala kajipa chiva arama rānaoke. Kha athumna ithumli huimihaora, ithum chotda khalei hiwui eina ithumli khuishokmihaora, kanshokmihaora kajiwui kharin ningrin leida Hosanna kaji hi ringphālāk eina kala thuklāk kahai kakhalat chitheida vaokashok kasāna. Jishu Khristana awui sākhangathabing eina ngasolaga gospel account li khayang chitharan, Mount Olive shong vaora kaji tharan, Bethphage eina Bethany ngalemli rākashung eina, ana awui sākhangatha khanili, cho, ara chili nganailāk eina leida khalei khu chili vālu, laga chili kazang eina gadhāna alānao, gadhānao akha hokthang haisāra, tai sāhaisāra, chi vākhuilu, akhavana khiwuivang khala da ngahānakha, mapu china khiwuivang khala da ngahānakha, akhavana Prohona darkar sāhaira da hānglu da kahāngna. Khararchan hi thāda ina critical sālāk eina theology katambing hi, kala daimeida theology act department li, theology la mission wuila lei, religion wuila lei, counseling wuila lei, da tarākha lei. Kha theology katambing hi, doctrine kathā, athumna kapi khiwuivang khala kaji thuklāk eina kazang chi ithumli, chi kathā chi tamchitheihao kada thāda, kapā eina, ina ningli bichar tarākha sā china. Da Jishuna chithāda vālu da kahāng hi, kapai otva maningmara yang, ili vālu da hāngsākha, ila tharingra kajina. Yang free sālāk eina mavāmara kajina. Jishuwui sāshap pangshap chiva theiya. Jishuna vālu da mahāngla apāng hithāda snap kasā eina gadhānao shokpai jila. Kha chi masāmana, ana vālu da mission li kachi hona. Mission chila mapaimana, mi kaikhana chi atam chiliva mibing hi, mili ngahānkathei, hospitality mathānao kida, thāda iwui shimli mi akhana iwui gadhā chi rākhuilala thāda mathānlāk eina or acham phālāk eina kathāo khala da thāda ngahānkāra kajiwui idea la tarākha hāng china, kha chi akha mapaimana. Ya, aja ithumwui context li hāngsa jiakha, ina mayarnao khanili cho, lamfelli zanglu, laga chili scooty kathar akha, mi khipānakhala mathaorang kaji Activa akha leisāra, chi vākhuilu da kahāng eina ngaraichā chila khipāna vāngaira khala china. Ya, mapula lei jila. Mapu lei, kha mi khipānakhala mathaoranga, chi vākhuilu da kahāng chi masak, mapaimara kajina va. Ya, ithum social media wui okthot hili okthuida khalei ngasao kida, Jishuwui seibok khanina Activa lida da la shokpai jila. Ithumwui context li hānglāksa jiakha yang, mapaimana kajina va. Kha Jishu Khristana chithāda kakaso chili kahāng nganāda vā kajina. Makasolala sāpai, kha kasoya. Khiwuivang, Jishu Khristana awui mission li, wungramwui ot kasā hili, kazing wungramwui ot kasā hili participate sāngasakngai. Apong khani eina participate sāngasaka. Akhali khavāwui apong eina participate sāngasaka. Sākhangatha khani vāi. Akhalina akhavā china mihaoda. The Lord needs it, my master needs it da kahāng chitharan, thāda khalem eina mihaowa jila. Akhavā mi akhaliva khamiwui shong eina awui kazing wungramwui mission hili participate chithāda sāngasaka. Jishu Khristana gadhā katong hiva Palm Sunday wui eina picture hili, Palm Sunday wui picture wui eina gadhā katong hiva ithum makhuishokpaithura. Khiwuivang eina gadhā tonghao khala jiakha, shamlāk eina, background tarākha lei khatālala, i shishanghaoke. Khiwuivang eina gadha tonghaokhala jiakha athang ishi thanmivana pāshok kahai Zechariah wui chapter 9 verse 9 chi. Chi ungshung khavai gadha tonglaga kharāne. Jishu Khristana sāda khalei, sākahai, awui pangshap, okathui katonga hi ana kasemne. Chikathā katonga yangakha, mathāmeithui kaji, chuimeithui kaji, pangmeithui kaji, sigui tonglaga rālala matik chānaki kajine. Kha ana chi chihohailaga gadha tonglaga kharā hiva, kakhalat leilāk kajine. Zechariah chapter 9 wui 9. Athumna honda khalei Messiah chi ine. Nathumna honda khalei Messiah chi i kho kaji hi theingasak khavai ana gadha tonglaga kharāne. Zechariah wui atam chili leikasā Israelnaobing, kala Jishu Khristawui atamli leikasā Israelnaobing hi katonga maningmara kha kaikhava kashuida leira khiwuivang. Athumna expect kasāva panglāk kahai political leader, rai thāna akha sāda Rome sorkarli ngasunglaga, rai sālaga yuikhui khavai athumli thānki kaji, mangāli thānki kaji, awunga expect kasāne. Gadha tongkahai hiva, chiwui kakhalat ngateikahaine. Gadha tonglaga kharā hiva Bible wui thotchanli yangakha, chingri kahai eina, chingri eina kharā, or chingri kahai khuikharā atam chitharan, gadha tong jidai. Solomon awungali, awui coronation awuli awunga sākhangasaka program chili, ashāvāwui gadha atong jidai. David wui yang, chingri eina kharāwui machut chi chithāda gadha, Bible text tarākha lei. 1 Kings 1:3, Judges 5:10, 10:4, 12:14, thāda Samuel, 2 Samuel wui lairikli, gadha katong, awungabingna gadha katongwui example tarākha lei. Chibing china khiwuivang gadha tongkhala jiakha chingri eina kharāwui machut sāda azak akha sāda chithāda kharāne. Chiwuivang eina athumwui vangva kashuina kajila, kaikhawui vang gadha tonglaga kharā hi. Awungana, awunga akhana gadha katongwui vang kakashuiva maningla, shock kasāva maningla, kha athumna expect sāda khalei chi eina ulta eina kharāwui vang kakashuidala. Shock value va chi awungana gadha katongwui vang kakashuiva maningla, athumna sigui tonglaga rāra da, pingpanglāk eina rāra kajiwui expectation leisāhaokida gadha tonglaga kharā chitharan athum hi mashoila group kaikhava kashuida leira kaji hi ithum theikhuipai. Jishuna kharā, gadhānao tonglaga Jerusalemli rākazang hi Jishuli athumwui Messiah expect kasā panglāk eina athumwui ningli expect sālaga, ngarailaga, honlaga khalei atam chili kharālāke. Khiwuivang chi atam chili Roman wui persecution, athumli rekkharekta khalei hi panglāk eina leikasāne. Chiwuivang eina Jishu Khrista, ithum, Jishu Khrista maningmane, sorry, Messiah ithumwui huikhame, ithumli ngatangkhuimiki kaji, ithumwui Messiah va chi rāhaora kajiwui kahon chi leilāk kajine. Chiwui mangālila Jishu Khrista makhaning tarākhala rā kajine. Yang, athumwui Messiah ne da kha Jishu Khrista kharāwui machut chiva gadhā tonglaga rāra kajiwui machut hiva khipānakhala masā jine. Jishu Khrista mangna rāsā kajine. Jishu Khristana langsolāk eina athang ina kahāng thāda sigui tonglaga rāpai, matikla chānāki kaji. Awungana, awunga akhana awui keinungli raiwui eina, mayarong eina thāda hanungakha sigui tonglaga rāpapame. Roman soldiers bing chi, raimibing, Rome wui raimibing chila, Jishu Khristana gadhā tonglaga kharā chitharan athumli alert sākhangasakwui ning chi marākazang chi khiwuivang khala jiakha, awunga claim kasāne kaji hi athum mathei. Yang, gadhā tonglaga kharāwui picture chiva Pharisees bing, Jihudibingwui dharmawui kathānabing, akhokabing hi athumva mathālāk eina thei kajine. Gadhā tonglaga kharā, laga gadhā tonglaga kharāli mibingna Hosanna da vaoda khalei, Davidwui mingli kharā chi kala mahai sokhamiya da vaoda khaleiwui kakhalat chi athum mathei ji. Kha Rome wui shipaibing chiva mathei jine. Awunga claim kasāne kajila, chiwui idea chila athum malei jine. Alert la masā kajine. Khiwuivang, Athumwui awungana rai akha sālaga khaungliva athumna khaungwui parade chi kasāngkha tekmateilāk eina khaungna. Caesar Augustus na Gaul wui eina rai sālaga maikhayā samphangda Rome li khaungwui parade hi zimiksho kathang, zimiksho kathum zang jida. Rao khuikhaungna, lan khuikhaungna, shakai lan khuikhaungna, katonga chi display sāmamānlaga, rai hi yuilāk haira da mi katongali chitheilaga manlāk eina, maholāk eina chithāda khaung chi. Athumva chiwui experience chi leihaokida, Jishu Khristana gadha tonglaga kazang chi athumwui vang khikha makhaning thāda athumna kakhuina. Ithumnala aja Jishu Khrista kharā hi Hollywood wui picture thāda manlāk eina kharā thāda honsākha, ithum ali miss sākhavai chance kachungkha lei kajina. Atam atamli Varivarana mibingli, awui mibingli, athumna honda khalei Messiah hi hilāka da theikhuikhavai opportunity hi milāk kajina. Gospel wui context eina yangakha, athang Jishu Khristana gadha tonglaga rākahai hi athumva hengsāda theikahaina. Khiwuivang athumva athumwui scripture kathara tui chi pālaga laa eina kasāna, thāda memorize kasāna, recite kasāna, hiwui practice chi leihaokida Jishu Khristana gadha tonglaga kharā chitharan kaikha, group kaikhava ngalāngda hengsāda awunga, ithumwui awunga chi rāhaira kaji hi machutkhui kajina. Wuk khananglāk kahai akhapana khikhala jiakha, hipa hi rāda khalei, gadha tonglaga rāda khaleipa hi ithumwui Messiah na kaji hiva athum machut kaji. Kha khi miss sāhaokhala jiakha, ana khiwui vang kharākhala kaji hi chiwui point pa chili miss sākahaina. Athumna khi expect sāsākhala jiakha political leader, yang, raithāna akha sāda, raili athumwui mangāli thānki kaji mi akha, public figure akha, political figure akha rāra kajiwui kachihān leisāhaokida, athumna Messiah na kajipa hi machut sālala, kharinpa chili athumna miss sāhaowa. Palm Sunday thang, Jishuna Jerusalem kazang hi, thāda random sālāk eina zimiksho akha set sālaga kazang maning chi. Ya? Kharin leilāk eina purpose laga kakhalat puiting eina Jishu Khristana Jerusalemli kazang kasāna. Ithumna Israelwui thotchanli khayang chitharan, mamalai phalungki kaji, Egyptli pamkasā raopamwui eina ngatang kashok, last day thang plague tarākha chihorālaga last plague, naochizai sākathatwui chiyang. Naochizai sāthatura kajiwui mangāli inform sāpingkahaina. Cho kachichāwui shimli, shim khamong chili yaoshi eina, yaoshi chi taihaolu, neohaolu. Chithākha, kathiwui manglā china visit rākasā chitharan makān thuihaora kaji hi announce sākahaina. Kha chiwui mangāli, chi marāranglaga 10 days before hi, kathiwui kazingraopa china visit masāranglaga 10 days before, Jihudiwui calendar wui athishurda Nisan da hoi yang. Nisan kachāngwui date 10 hi. Chili, zimiksho tharāwui mangā chili, yao kachipa chi sāthatra khala kaji hi, kapangkhuihaolu kajiwui order lei kajina, Varivarana, yang. 10 days before, yao kachipa chi sāthatra khala, yao kachipa chi taithatra khala kajipa chi kapangkhuihaolu, sacrifice sāhaoki kaji, yao chi kapangkhuihaolu kaji 10 days before set sākhangasakna. Jishu Khristana Jerusalemli rākazang hi Nisanwui date 10 li rākazangna chi. Yang, March wui date 29 kaji thāda, Nisanwui date 10 li rākazangna. Chiwui kakhalatva khikhala jiakha, phaphayāhaoki kaji, sacrifice sāhaoki kaji, taithathaoki kaji yaonao chi ina da ana declare rākasāna wo. Jishu Khristana Jerusalemli rākazangwui kakhalat chi, china. Okathuina Mi kachungkhana Jishu Khristali khiwuivang eina miss sāhaokhala jiakha, tekmateilāk eina expect kasā. Awunga or awungashina jiakha okathuiwui khangachā akha. Arui ithumwui context liva chi shimānhaira kha, ayar ngaleili, awungashina, ashiva royal shina jiakha, tekmateilāk eina athum tui matuila ngateiphalungra, asak avātla, athumna sāshokda khaleila, chānhan tuihānla ngateiphalungra, phakazāwui style eina tangda zingkum kathumwui eina, England wui, UK wui, awungashi family va. Zingkum kathumwui eina haophok haira tamkachithei chi hithāda zāphalungra, memes tarākha leidala khanuithotbingna theira ya. Thāda ithum pap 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 thāda zāhaodala athum, yang rules leifu kaji. Chithāda tamchithei kajina. Yarui ashangvali kazat chitharanlila athumwui otsak hithāra, hi masāpaimana kaji tarākha lei kaji. Prince Charles wui apreiva Meghan Markle na 2018 li, 2018 li, ana yaruiwui mangāli rālaga car wui eina ana kashok chitharan, ana shok china wo, ana khamong chi sholaga apreiva china, Prince Charles wui apreiva china gariwui eina shoklaga gari chi ana shungkahaina. Internet li ngalāngda ngayaohaina. Khiwuivang eina kathāda Prince wui apreiva china chithāda khamong sholaga ana thingki kaji khalei. Tayang Facebook lila katongali internet li ngazek chin. Chi masāranmana athumva thāda lemlāk eina zatki kaji mina. Tayang okathuili awunga or awungashi jiakha chithāda expectation lei kaji. Jishuwui atamlila a kharā chitharan athumna expect sāda khalei awunga chiva tekmateilāk eina rāra kajiwui kachihān chi leisāhaokida Jishu Khristali miss sākahaina. John chapter 12 wui 16 chili yangakha, Jishu eina pamngarumshon kaji, zāngarumshon kaji awui sākhangathabing eina tangda, Jishu Khristana khiwuivang chithāda gada tonglaga zangkhala kaji hi kakhalat chi miss sāsā jite. Awui purpose kharin chi miss sāsā kajite. John chapter 12 wui verse 16 chili khayang chitharan, Jishu Khristana thihailaga ringshokhai chitharan naoda sākhangathabing china, oh, hiwui maramli marānbingna kapihaida leida yang kaji hi athum ngaironda phaningkhuinao kajina. Luke chapter 19 verse 42 chili khayang chitharan, Jihudi kachungkhana Jishu Khristawui kharāwui kharin matheisā kaji, ali miss sākahaiwui, Jishu Khristawui maringkaphā wukkakhanang chi shenglāk eina chitheihaida lei. Nathum eina tangda matheikasā yang, khina nathumli chingri kahai khuirāmikhala kaji hi nathum matheisāmana. Ara nathumwui amikwui eina ngathumhaira, nathumli matheingasakluimara kaji chi Jishu Khristawui khamorwui eina shoklāk kajina. Jishu Khristana Jerusalemli rākazang chitharan, ithumna Gospel wui lairikli pākha theiya, Jishu Khristana chara tai. Jishu Khristana Jerusalemwui vang chapa. Khiwui vang? Athumwui Messiah kharā chi, Jerusalemli khalei Jihudinaobing, Israelnaobingna chi miss sākahaiwui vang Jishu Khristana chap kajina. Chiwui vang mang maningmana. Chithāda athumwui Messiah rākahai chi miss sāhailaga ali reject sākahaiwui tākhanar rārāda khalei within 70 years rai rātaoki kaji katonga chi Jishu Khristana theivāda ana chap kajina. Israelnaobingna Messiah kahon chi athang ina hāngkahai thāda tekmateilāk eina rāra, sigui tonglaga rāra, laga ithumli revolution akha ana start rāsālaga ithum rai ngararra, laga ithumna yuihaora, laga ana mungphokhaora kajiwui kachihān hi hakna, haklāk eina leisāhaoki, leisāhaokida Jishu Khristana chamlāk eina, nemlāk eina, sit mahuilāk eina kharā chitharan, athumwui ningli pukhangapa chi rāhaokida, athangva kharā chitharan panglāk eina, cho ithumwui Messiah rāhaira, ithumli kanmilu, ithumli kanmilu da ringphālāk eina Hosanna chi vāhao kajina, ithumli kanmilu, kanmilu da. Davidwui mingli, Aprohowui mingli kharā a chi kala mahai kaji chi Psalm 118 hi quote sālaga Messianic text pa chi athum matheihaomo. Chieina chi quote sālaga Chi chi alāka, hili gada tongda khalei hi alāka, ithumwui Messiah hi alāka kaji hi group kaikhana panglāk eina vao kajina. Kha ithumna theiki kaji pava, Jerusalem keinung chili leida khalei katongana kathei maningmana. Group kaikhamangna chithāda phaningkakhuina. Khiwuivang ithumna Matthew chapter 21 wui verse 9, 10, 11 chili azingli pātākha, chapter 10 chili, "When he entered Jerusalem, the whole city was in turmoil, asking, 'Who is this?'" Jerusalemli kazang chitharan, keinung chi pungpāhaowa, thāda rot maratlāk eina sākhuihaowa, khiwuivang khala jiakha, khipā rālāk kaji khala yang kaji hi athum matheithuwa jite. Chieina khipā khala rāda khalei da kahāng eina mi kachungkhana marān Jishu kharāna. Nazareth, Galilee wui Nazareth wui Jishu Khrista marānpa chi a kharāna da hānghaoda chi. Ithumwui Messiah chi kharāna da mahāngla, marānpa chi kharāna da hānga. China khi chitheikhala jiakha athum miss sāhaowa kajina. Khipā rālāk kaji khala kaji hi athum matheithuwa. Athumna expect kasāva, athang ina hāngchingaira. Athum chotchānglāk eina Roman sorkarwui azingli chotlāk eina mangathu kapai thāda okthuida khalei chi, chiwui eina kanshokmira da phaning kasā. Rome bingna rekrekda khaleiwui eina kanshokmira da athum mangarai kasāna. Kha Jishu Khristawui kharāwui purpose kharinpa chiva Rome sorkarwui eina kankashok, economic liberation, political liberation khuikharā maningla, moreina okathuili leida khalei ithum katongali rekrekda khalei chiwui bondage chiwui eina kanshokmi khavai, chiwui eina liberate sāmi khavai kharā ngasāsā chi, chi matheisā kaji, chi miss sāhaokida masāngluila, athang Hosanna, Hosanna vao kasā chi ithum Good Friday li rākha theihaora, "Crucify him, sāthathaolu, sāthathaolu" kaji chi, chiwui eina kharā kasāna. Text hi thuklāk eina zangakha, aja ithumna Palm Sunday da mayonda leite. Thuklāk eina khayang chitharan, kathem kachungkhana hāng jite. Kachangkhatta, zimiksho chithang chi khanaina shichinhaoda Palm Sunday da rākahaina. Kachangkhatta palm leaf shikachinwui significance hi ngatei chila. Palm leaf shikachin chiva national liberation. Yur chi liberate sāhaora, ngatangkhuihaora, kankhuihaora kajiwui significance lei chila palm leaf shikachin hiya. Hosanna, Hosanna da vaoda khalei, palm leaf singlaga vaoda khaleiwui kharin athumwui ningrinva ngatei chila. Athumli political liberation mira, national liberation hi khuirāmira kajiwui kharin lei jite, palm leaf khanaina hammilaga kasābing chi. Group kaikhava ithumna Bible chili pākha athumva athumwui kachon chi hammi jite, athumwui cloak hamkhamibing chinava mashunglāk eina ithumwui Messiah rārāda khalei, rārāda lei kaji chi, tharlāk eina mashunglāk eina katheibing chi cloak hamkhami chi. Sari, athumwui sari hamkhami, athumwui kachon hamkhamibing china kharin chi mashungmeida. Chiwui vang eina kaikhana Cloak Sunday da mayonakha kakhalat leimeira dala chithāda suggest kasāla ngavai. Hili chiwui debate sāsa kajiwui vang khuikharā maningmana kha, kharin chi chithāda ithumna thuklāk eina zangakha ithumna kathei samphangra. Jishu Khristana Jerusalemli kharā chitharan, ana khuikharā chingri kahai chi mi kachungkhana miss sākahai chiwui vang Jishu Khrista khanang kakhui mang maningla, ana kapangkhui kahai awui miyurwui vangla khanangmeithui kaji, chotmeithui kaji, zakshimeithui kaji otshot experience sākhavai apong ngasāhaowa. Athang ina hāngkahai thāda, zingkum 70, 70 AD li, athumna honda khalei awunga chi maningthura, Jishu Khrista hi maningthura kajiwui vang, athumna thāda sākhuilaga, hotnakhuilaga, rai khangarar, athumli mungda khalei Rome sorkarli rai ngararda, Rome sorkarna maikashi chi mihaowa. Chili kachot chi, kayākha chotkhala jiakha Jerusalem temple hi katonga sākhayangmi kahaina. Chiwui ngalungbing chi, temple wui ngalungbing crumble sākahai katonga chi makhorkālui jina, iwui Tangkhulli mavāshungthura yang. Thāda mathālāk eina mahailui kaji thāda chailaga leikahaina. Kayākha zakshikhala jiakha athumna Rome shipaibingna olive thingrongbing chi katatkhuilaga temple atungli kālaga chili mei sāi jite. Temple chi sināna romlaga kasāli tai. Atungli mei kasā chi sānaokida chiwui eina ngayi katā sinā chi azingli, floor li, ground li melt sālaga ngayi katā chi raiwui thili mibingna khai eina or thing eina mari eina kotkhuilaga khuipai jite. Zakshilāk kahai Israel kala Jerusalemli khalei miyurbingwui vang Jishu Khristana kapangkhui kahai miyurwui vang khanangmeithui kaji ot akha ngasai. Aja hiwui khararchan hiwui eina ithumna tamkhui kapai, theikhui kapai, shimli khuiung kapai chiva khikhala jiakha, aja ithumla Hosanna, ithum seihā kasāli Hosanna da mahāngshok sālapai. Kha Varivara ili kanmilu kajipava ithum posāra. Ya? Nana Jishu Khristali kanmilu, hiwui eina ngatangkhuimilu, hiwui eina huimilu da hāngda khalei chi, kharin, nawui ningrinpa chi khiwui vang khala kajipa chi mashung ngasakngai kajina. Maningakha nana khamorli, ina khamorli, ili kanmilu, ili kanmilu chi sālala, ningrinpa chi mamashung sākha, Jishu Khristali athumna Hosanna, ithumli kanmilu, kanmilu chi sālala, miss sākahai chithāda ithumla Jishu Khristali miss sāipai. Ana khuikharā chingri kahai, ana moreiwui eina ngatangkhui khavai pangshap khuikharā chi, chi ithum miss sāipai jina. Khalatta ringphākhui khavai, khalatta mayākhui khavai, thāda Jishu Khristali Hosanna da vaokapam, ili kanmilu, ili huimilu, ili maikhayāmilu da vaokapam sāsākha, ithum wukkhanang kaji, ithum ning kakatat chi ithumwui sharuk ngasāra kaji hi hāngngai. Khararchan hiwui eina ithumna theikhui kapai chiva khikhala jiakha, Davidla ana laa hi kakapi chitharan, awui ningli Jishuwui maramli makapi sālala, ithumna thei. Prophetic sālāk kahai text na, messianic sālāk kahai passage lāka, aruiwui Davidwui laa hi. Kha ana actual atam chili, ana experience sālaga kapi chitharanliva, awui experience chi kachot kachāngna kapui atam. Psalm 118 hi kathembingna hāngda kachot kachāngla, chotmeithui kaji atam, eina ringphāmeithui kaji atam, khaniwui alungli, akhala miss masāmana chi katonga, mirinwui event katonga chi relate sākapai laana da hānga. Hi atam hili Israel chaos eina leikasā, yang, kaikazamlaga leikasā atam chili, Davidna awungalila yangkashibingna sāthat kahai tharan, Davidna kanmi khavai, maikhayā khuirāmi khavai seihā kasā laana dala hāng kajina. Arui athang ithumna pāshok kahai Hosanna, Proho ithumli kanmilu kaji laa hi, yang. Chiwui vang eina ithumla kachot atam chitharan, Jishu Khristali, Varivarali kanmilu da posālapai. Kha Jihudi kachungkha, Varivara Jishu Khristali kashura kachungkhana kakhalat miss sākahai thāda ithum miss masākhavai, kakhalat mashunglāk eina, nawui iwui moreiwui eina kankhui khavai, kanmi khavai, kanshok khavai ithum posa kaji hi hāngngai. Apong kateiwui vang kanmi, apong kateili kanmi khavai mapoluisa kajiwui tui maningna, kha khalattawui ringphākhui khavai ngasāsākha ithum miss sāshonra kaji hiva mangapatluiki kaji tuina. Phariseebingna mi kachungkhali Jishu Khristawui ngalemli marākhavai, or Jishu Khristali mashur khavai khāma. Aja Jihudiwui kathāna, dharmawui kathāna, Phariseebingwui thāda ithumla Jishu Khristali thishur khavai mi tarākha leida khalei hi ithumla athumli kakatompa maningla athumli kakhamwui group chilila zanghaipai kajina. Chiwui vang eina ithum chishongwuila ningshar khavai leidalei kaji hi hāngngai. Jishuna shimānhaoki kaji manglābingwui vang khanang kaji thāda ithumla shimānhaoki kaji manglāwui vang khanangra. Jerusalemli vākhayang eina, ali makhuisangmada, ali miss sākahai, ana khuikharā chingri kahai chi athumna reject sāhaokida, naoda rāshokki kaji, Jerusalemli rāshokki, zakshimeithui kaji, rāshokki kaji chi phaninglaga, manglā shimānhaoki kaji manglāwui vang, Jishu Khristana kachap chithāda, Jerusalemli rāzangthang, chara katā chithāda, ithumla shimānhaoki kaji manglābingwui vang ithum chara katā darkar sāi. Chara tāphalungra, athumwui vang malung chānglāk eina ithum otram ngathaphalungra kaji hila hāngngai. Kala khanaowali, Jishu Khristawui, Varivarāwui kapangkhui kahai, awui miyurbingna amik eina theitheilaga Jishu Khristali miss sākahai thāda, ithum Jishu Khristali miss sāhaipai. Chiwui vang eina Jishuna ithumli rāsamkaphang tharan ithum miss sāhaipai kajina. Jishu Khristana aja ithumli rāsamphangki kaji hi Gospel wui lairik athishurda kachāmnao akha sāda ithumli rāsamphangpai, kakazā mi akha sāda ithumli rāsamphangpai, phātopli khalei mi akha sāda rāsamphangpai. Kathāda rāsamphangni khala matheimana. Kha Jishu Khristana ithumli apong kachungkha eina rāsamphangpai kajina. Chili ithum ning wuklung prepare masāsākha, mi kachungkhana Jishu Khristali Palm Sunday thang Hosanna, Hosanna da vaolala, miss sākahai chithāda ithumla miss sāra kaji chi hāngngai. Khanaowali ithum katongali Jishu Khristana Palm Sunday thang khuikharā khamashunga chingri kahai chi ithum katongawui tungli tāshungmiranu kaji hi hānglaga tanghaoga. Shusang khavai hotkhanā khi hi hotkhanāli tarākha. Thāda stuck la sāhaira, miss la sāhaira, kha yaruina chingri eina nganākhamiwui vang nathum saikorali Varena somiranu.